Shalom, orasma dihita salutna, selamat hari Minggu, tusude hita jemaat HKBP Kebayoran Lama. Sonari minggu ta ima minggu paupaton dung Trinitatis, do topik pasu-pasu asagabe pasu-pasu. Parminggota di manogoton ni uluhon niamat tapat di tarasot ima amang pendeta Eben Simanjuntak. Dohot liturgis hamisan diri sintua nyonya pasaribu boru pakpahan. Andorang so masuk kita tu parminggota manugoton jumolo maita martangiang. Martangiang maita Bapa Surgawi, Bapa yang kami kenal dan kami sapa di dalam nama anak Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Kembali Tuhan kami datang ke hadapan-Mu Bapa. Terima kasih Tuhan masih berikan nafas kehidupan bagi kami Tuhan, sehingga Bapa kami dapat kembali berkumpul untuk mengikuti kebaktian kami di pagi hari ini. Tuhan, kami serahkan seluruh pelayanan kami di pagi hari ini Tuhan, dari song leader, pemusik, demikian juga Tuhan amang pendeta yang akan menyampaikan firman-Mu di pagi hari ini. Tuhan sertai amang pendeta di dalam api Roh Kudus-Mu Tuhan, sehingga Bapa apapun yang disampaikan pendeta pada pagi hari ini biarlah itu menjadi firman yang hidup, firman yang dapat didengar oleh setiap jemaat sebagai pegangan hidup mereka di dalam menjalani kehidupan hari lepas hari. Demikian Tuhan untuk kami juga yang akan memimpin liturgis Tuhan. Sertai Tuhan. Jauhkan segala cobaan Tuhan, sehingga Bapa kami dapat fokus untuk menjalani kebaktian pelayanan-Mu di hari ini. Bapa, biarlah Tuhan juga menyertai kami di dalam kebaktian hari ini dari awal pertengahan hingga akhirnya Bapa. Semua apapun yang kami akan lakukan sebagai pelayanan kami kepada-Mu Tuhan di tengah-tengah jemaat HKBP Kebayoran Lama, biarlah menjadi sukacita dan kemuliaan hanya di dalam nama-Mu saja. Terima kasih Tuhan, dengarkan doa kami dan sempurnakanlah di dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tamulai ma acara parmingguata sadarion ima minggu paupaton dung Trinitatis do topik jamita di pasu-pasu asagabe pasu-pasu. Taparadema roha dot pikirata. Marede maita sian buku ende nomor 15 ayat sada dohot ayat 2. Autna saribu haliganda.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon dohata ni Tuhan Jehovah, idama, ahu, apala au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku. Jalalulu aku nasida, songon pangalului ni parmahan di punguan na ganuk ari, uju di tonga-tonga di biru-biruna akan nama pari ibana. Suang songoni, ahu mangalului biru-biruku sogot, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, naso marmula naso marujung, di parbagahodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, lehononmu hasesani dosa, hati goran, dohot hangoluan saleleng nilelengna dihami. Asi maroham, lehon mai dihami. Sai sungguli jala togo-togo rohanami, marhite-hite tondim, asa hulului hami pangurupion sian ho, moloro pangunjunan tuhami. Sai pahot marohanami, asa tungporsea hami dihatam, dohot di bagabagam, asa jupak kami hasonangan saleleng nilelengna, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, imasian patik paupaton dohot lapatana. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiaon hari minggui, dinaono mari maula hamu nasa si ulaonmu. Alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi. Dan jadi ho mangula anggo disadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni huta, ni halak pe namangebati hutam. Aidina ono mari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papitohoni, dibaheni do umbahen na dipasu-pasu debata Jehovah, ari paradianan nai jala diparbadiai. Dia do lapatan nii ondo, ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang tois rohata diajar nasian hatani debata. Ikon badia do hatani debata di rohata, jala ikon ringgas rohata tumangihon, dohot mangguruhon.
atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan ta debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pagogoi mahami mangulahon nahong bartu patik mi. Amen. Tatopoti madosata tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami parasi roha na sumurung. Napungu dohami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham nagodangido. Saya asima roham midas sandok bangso nami, sesama dosa nami saluhutna, saya sungguli maroha nami, asamu baroha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Aidang adong imbar ni ay saluhud do pardosa jalahurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan nagabe pitor binahen ni basa-basa marhite sian asi ni rohana. Hinorhon ni panobusion na marhite-hite Kristus Yesus si. Napi na jongjong ni debata bahen habangsa parasian marhite-hite haporsiaon di mudarna.
Hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Epistel di Minggu Tasadarion, Imasian Rom 15 ayat 1 ayat 10 tolu, tajahama marsikat sorin. Dibaheni masih jakonan mahamu, songon pajakon ni Kristus dihita, bahen hasangapon di debata. Ayon do hudok, naung gawe pangoloi di aka natar surat do Kristus, ala ni hasitongan ni debata, lao pahoton bagabana, tuaka opuna jolo. Alai dipasangap aka si pele begui do debata, ala ni asini rohana. Songon naung tar surat, ala ni ido pujioku di tonga-tonga ni aka si pele begu, jala ende honokku ma goarmu. Jala didok dia asing muse, marolop-olop mahamu, aka si pelebegu, rap dohot bangsona. Jala dina asing muse, puji hamu matuhani, sude hamu aka si pelebegu, jala pujion ni saluhut aka bangso maibana. Jala didok si Jesaya do muse, adong masogot urat ni si Isai, jala hehe man na manggomgomi aka parbegu, tu ibana ma makirim aka bangso. Alai gok ma di basa-basa honde bata, napuna pakirimoni, tuhamu ragam ni halalas ni roha, dohot dame di bagasan hapor siaon, asalam sumurung hamu marpakirimon, pinargogoan ni tondi parbadia. Ima sahatna, martua dohalak na tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Amen.
taha tidakon maha porsiaotai, songon na hina tidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogona sohatu dosan, na tumo palangit dohot pano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianton di parbadia, andorang sohabuhuan. Ido tuhata, na tumau na bernit, di pahuhuman ni silatus, na mate tarpaja do idana di hau pinar silang, na tuat tubanwa toru dung ditang, na mulak mangolu diari patoluhon, na manai tu surgo, lahu urdul siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana, paima mulak sogot tu tanahon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak naumate, dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabegema Vokal Grup Sian Remaja HKBP Kebayoran Lama. Hidupku, ku percaya.
Horasma dihita amang inang hita saluhutna nani haholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Tikting namasa diuriata di bagasan mingguon, Minggu Paupaton Dung Trinitatis, tanggal 5 Juli 2020. Do topik ni jamita, di pasu-pasu asagabe pasu-pasu. Naparjolo, parmingguon di bagasan gereja di masa pandemi COVID-19. Mamuka sadarion, Minggu 5 Juli 2020, Gereja HKBP Kebayoran Lama, nunga mamulai parmingguon di bagasan gereja ta. Pinangido matuhita salutna, asa taat mahita tu prosedur ibadah minggu masa pandemi COVID-19 HKBP Kebayoran Lama. Napaduahon, prosedur manang pedoman pelaksanaan partupolon dohot pamasu-masuon parbagason di masa pandemi COVID-19. Marhite tim gugus tugas HKBP Kebayoran Lama, nunga mambahen prosedur manang pedoman pelaksanaan partupolon dohot pamasu-masuon parbagason di masa pandemi COVID-19. Jadi, molo adong sian ruasta nanaeng martupol manang nanaeng manjalo pamasu-masuon parbagason, asa jolo adong pertemuan keluarga dohot tim gugus tugas HKBP Kebayoran Lama. Diketuai Ima Amang Sintua P Pasaribu, nomor HP 0812 1052 opat walu sia walu. Napatoluhon pamasu-masuon parbagason. Tikting paduahon, nanaeng manjalo pasu-pasu parbagason mah Ridwan Hasiholan Sihombing, anak ni amata Bisner Sihombing nahinan, tubuh ni inata Lydia Boru Pasaribu. Maringanan di Jalan Bungur 2, RT 03 RW 012, nomor 40 Tolu. Jemaat HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama. Dohot oroana Rati Oktavia Boru Nenggolan, Boru ni amata Saiful Marinan Nainggolan, tubuh ni inata Mastiur Boru Siagian. Maringanan di Jalan Setia Sejahtera Blok I, nomor 10 Pitu. Jemaat HKBP Sri Gunting, Resort Sri Gunting Deli Serdang. Sakap pamasu-masuon nasida di Patupa di hari Sabtu 10 Juli 2020 pukul 10 manogot di HKBP Kebayoran Lama. Tuhatama napatulus sakap parsaripion nasidai. Napaopaton video najepek simulasi masa normal setelah PSBB. Parhalado HKBP Kebayoran Lama membahen simulasi tata cara parmingguon di gereja di masa normal baru setelah PSBB. Songon video najepek jala videon di bagasan do di bagi hondo tuganup situa Banjar Nabe. Napalimahon maka tindakon haporsiaon. Di hari Minggu 26 Juli 2020 di bagasan parmingguon pukul 7.30 WIB disakapi huriata do lau patupahon maka tidakon haporsiaon. Tu angkatan parguru Malua tahun 2010 sia 2020 dohot walu halak nama godang naung marsiajar haporsiaon secara khusus. Napaonopon acara parmingguon di Jabu manang diinganan nabe.
Acara parmingguan HKBP Kebayoran Lama Sadarion adong do di parade di YouTube manang online asa akaruas tanang lansia dohot dakdanak boi marminggu di jabu nabe manang di inganan nabe. Napapituhon pelean parmingguon di jabu manang di inganan nabe. Marhite tiktingon asa ganup pelean parmingguon tok-tok ripe dohot yuran bulanan nasoboi ditaruhon tu gereja di pasahat ma melalui Sintua Banjarnabe jala Sintua Banjarman na pasahaton tu bendahara huriata manang ditransfer tu rekening ni gereja ta Bank Mandiri nomor rekening naung adong di layar HKBP Kebayoran Lama. Napawaluhon sermon-sermon partangyangan Banjar parsiajar sidi dohot latihan kur. Sermon ina Lydia, ina Hana, punguan paropuan, NHKBP, remaja, guru sekolah minggu, parsiajar sidi, partangyangan Banjar, dohot latihan kor dang boi dope di pamasa di bagas gereja. Songoni mah hujahon hami tiktingon tuhata ma namandongani hita saluhutna horasma. Martangyang mahita dameni debatana sumurung sian saluhut na roha imana mga ramoti ati-ati dohot pikiram muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Tajahama hatani debata turpuk jamita di ari minggutta sadarion imasian natar surat di Sadamusa bedu 12 Mamukka mesian ayat sada, sahat rodi ayat sia, tajahama mar sikat sorin songonom madidok hatana disi. Dunginin na Jehovah ma madok si Abram. Bukas maho siatano hagudangammu, dohot sian hatu buammu, dohot sian bagas ni amam, tu tano si patu duhonokku tuho. Hubahen peho gabe bangso nabulun, jala pasu-pasuokku maho, jala pabalgookku guarmu, asa gabe pasu-pasuho. Jala pasu-pasuokku akka nama masu-masuho, jala toruakku akka nama buraiho, jala dapotan pasu-pasu marhite-hiteho saluhut akka bangsoni tanoon. Jadi bukas masih Abram, songon nidok ni Jehovah tu ibana. Bukas madohot silot, udur dohot ibana. Marumur 75 tahun si Abram, dina bukasi ibana sian haran. Dungi dia rahon si Abram ma si Sarai, colmanai dohot silot, anak ni hahanai, rodi sude nasi namot samot nasida. Dohot colma akka natinuhor nasida di haran.
Jadi bukas manasida laho tu tano kanan. Jadi dung tolhas nasida rodi tano kanan. Diliati si Abram matanoi sahat tuinganan ni Sikem ro ditobak more nunga ditanoi hian halak kanani didapot. Dungi Roma Jehovah diida si Abram tidokma tupino parbuma lehonokku tanoon. Jadi di pajok di si sada langgatan di Jehovah nani idanai. Dungi borhat maibana siani tusada dolok natukap habisaran ni Betel jala di pagohon undung-undung na tukan hasudutan ni Betel jala tukan habisaran ni ani jadi di pauni madisi sada langgatan di Jehovah jala di pajojo gor ni Jehovah. Dungi bukas muse si Abram lao dopat dang sina olat nima sahatna. Salom, horas madihita salukna aka amang inang namad dohoti parmingguon di bagasa sadarion di bagas nabi. Selamat hari Minggu ma dihita. Marojahan sian turpuk jamita nong kabege nakin sianido topik ni mingguta sadarion namadok di pasu-pasu asa gabi pasu-pasu. Diberkati untuk menjadi berkat. Sudedo hita tutu makkalo mohon asa di pasu-pasu di bata ngulutta. Jala saya tahirim doi marhite aka pangiduan nata pasahat tu di bata. Asa dilehon pasu-pasu tu hita. Ima marhite ragam nyakka nata hari koton di bagasan parangulota siganupari. Tentu melotadok pasu-pasu berkat namar lapata doi silehon-lehon. Alai silehon-lehon nasiad debata doi itu hita. Jala kudang do gobaranna molodidok pasu-pasu. Lapatanna dada holan bentuk materi. Manang dada holan arta. Manang sinadongan nadong dihitabe na tadok pasu-pasu. Alay buy tadok pasu-pasu ima hahipason hagugon pangaramution ni debata. Jala buy hita mardalan buy hita mangula akasiulao siganupari. Imana ni lehon ni debata tungulu ni kita jolma ala taha porsiai tutu debatado na mangalehoni tu hita. Manang boy tadok pabahinan ni debatadoi di bagasan ngulutta. Asam molo tahilala marhahi pasok kita satu tikion totu ikor dohonota manang ikor rajumutta doi pasu-pasu ni debata tu hita. Dipadau hita sian aka parmaran. Ala taboto do macari kot do pangrupion ni debata di pardalanan ni ngulutta tutu satu tikion isarani hahipason hagugon lahokarejo jala ikon hati dakonota doi sudi ala ni pabahenan ni debatado. Songon hata ni edde nahiata bige namadok tangala ni hagugoki boyau mardalan di ngolukon. Al unang ho di labuki tung sobuyau songonon. Hodo hagugon manukolyau. Rapatan na ima pabahenan ni debata. Manang tado may pasu-pasu na nilehon ni debata di bagasan parangulota. Hamunak kadongan na hinaholongan di bagasan kuar di Tuhata Yesus Kristus. Jadi ahan na dong di bagasan nguluta.
dohot natahilala sahatu partikiatau toto ado mai pasu-pasu di debata. Jalaboi tahilala na songoni di ngolutta ala natapangido do siat debata. Jalabua saulo debata mangalehoni ima ala taului debata marhite naolo hita mangulahon na pinasahat ni debata tu hita. Naolo hita uduk mangulahon nasa natinonahon ni debata tu hita. Yedo asa sai terus hita tutu pasahaton pangiduan tu debata marhite tangiak tai. Jala taboto do. Daksai holas sahali mangido hita diakkan natahari kotor di bagasan ngolutta. Alai ganu pari, ganu tikki, ikkon jalota do tutu siad debata. Isarani pangaramution na ikkon rekod bahenon ni debata totu tajalo do siad debata. Asa margogo mangulako nakasiulaw. Asa daw hita sian akka ragam ni parmaran manang akka parsahito songon namasan waing totu tapangido do tu debata sa didonghani hita. Jala marhahi pasok kita tadok may pasu-pasu na sian debata. Alaido songon sada modal natahari koton parjolo di bagasan ngolutta. Ima namarojahan sian panguluyon marhite namangulahon tonani debata. Lapatan na moluadong tahilala namabahen lasni roha totu tado doi nanga kapasu-pasu sian debata. Ala panguluyota tu debata. Ala haradiota mangulahon natinonahon ni debata. Nah tapi tutu dang sikop adong di bagasan ngoluta tongdo ikod dohonota pasu-pasu na pinasahat di debata di bagasan ngoluta. Mulu adong rupani na hurang hipas di pardagingon dang dohonon na naso di pasu-pasu debata nguluna. Manang dang dohonon naso olo debata bangului pangiduan na. Aladong do tong na asing pambahenan ni debata. Adong do pasu-pasu ni debata na nilehon na tu ganup hita jolma. Alani sudidu ngulu ni hita jolma di pasu-pasu debata molo dioloi jala diulahon aha na pinangido ni debata. Amnak kadongan na hinaholongan di bagasan goar di Tuhata Yesus Kristus. Molo didok di topik ni minggutta sa darion di pasu-pasu asa gabe pasu-pasu. Manang diberkati untuk menjadi berkat. Ido tonani debata tu si Abraham di pajowone. Alai itu tuduk ko di pasu-pasu debata si Abraham asabui ibana gabe pasu-pasu. Jadi adong do tarida di si sada proses nama ce gajang asabui ibana gabe mual ni pasu-pasu muse tuakka na mangihut, tuakka na humaliang. So kita rupani mulu adong na tapatupa manang adong natabahit tuaka dongan nadinggan lahu mangurupi alaboy hita patupahoni totu sadadalat doi patuduhon pabua na gabe pasu-pasu do hita tuaka nataurupi. Somalmei tadok berbagi kasih. Jalalah mangulahoni dadahola sian bentuk materi. Asabui gabe tadok pasu-pasu. Sadok ahape nata patupa maradokpon akadongan marhite akaulau nadenggan manang pabahinan nadenggan
Ido bagian ni naung gabi pasu-pasu hita. Toto nasa dalam may tu holong ni roha. Lapatan na disi ala tahaholongi dongan gabi taulahon akka nadinggan. Amnak kadongan na hinaholongan di bagasan guardi Tuhata Yesus Kristus. Taida ma di bagasat turpuk jamitata sadarion. Di pajuon ni debata tu si Abraham. Tidok di turpuk taon. Hubahep peho gabe bangso na bolon. Jala pasu-pasuk kumaho. Jala pabalgaw ku guarmu asa gabe pasu-pasu ko. Mula pangatusian di pasu-pasu di Padan Narobi. Toto namar tudu-tudu may turagam niya kasi lehon-lehon di bagasap parngoluan. Jala na diguari may isara niya kaarta, harta milik, kepunyaan, sinadongan ni na dihita halak batak. Jala molo gudang si nadongan na diguari may muse paradongan. Lapatan na orang yang memiliki harta yang sangat banyak. Jadi ido tonani debata tu si Abraham. Molo diuloi jauh-jauh dohot parsuruan ni debata. Alai molo so diuloi do parsuruan di hatani debata toto tang lehonon ni debata pasu-pasui. Itu akanolo manguloi dohot mangulahon natinonahon manang na pinangido ni debatado lehonon na pasu-pasui songon na taida di bagasan parnguluan ni si Abraham. Asa di jauh-jauh dohot di parsuruan ni debata tu si Abraham boy do tutu tang tarjaloroha do pikiran ni hita jolma. Alana disuruh ibana ruar sian huta hatu buat dohot huta hagudanganna tu huta nasobinotona manang natu dia. Imana nidokna tutano si patudu honokku tuho. Jala di batasan diri madok. Dang manot tuhon goarni inganan alai holan didok tano si patudu honokku tuho. Jala siabar HP dang apala disukun tutu. Di dia inganan si topoton nai. Di dia tano nanaing si tujuan nai. Tangapala di protes ibana parsuroni manang nadidok rupani. Bohadu au lau tu inganan nasobinoto. Di dia inganan. Alai tutu natai dari si sada reaksi na pinatuduhon ni si Abraham. Dada pikiran. Dada alani parbinotoan. Manang dada alani waso. Alai holan marhite siang hapor siau sabindo na pinatuduhon ni si Abraham laho manguloi jauh-jauh dohot parsuruan ni debata. Edo hasitongan ni panadonna. Aladang mangasahon akan adong di bagasan ngulunak. Alai holan mangasahon hapor siaon na sabindo ibana mangulahon parsuruan ni debata. Amnak kadongan na hinaholongan songonido pangatusyot tatutu di panguluyon di panadaon dohot di hauduhota maradopod debata. Tangadong nabuy patuduhonotta ia soholan alani hapor siaut tay sabik. Olo hita manguloi debata. Olo hita uduk tu debata. Jala olo hita mangikuton. Manang mangului romo ni rohani debata toto namarujahad doi sian hapor siautta. Nalos marhite sianima hita muse makirim di pasu-pasu ni debata. Lapatanna tahapor siai debata na bui patupaho nakana tahari kotoni di ngolutta.
jala satu tikion nunga kudang tutu tajalo pasu-pasu siad debata jala dang matsohot do pehita laho majalo pangurupion siad debata di bagasa pardalanan ni ngulutta alani molotung di pasu-pasu debata hita tottu parsidoho ma nakita gabi pasu-pasu marhite ragam niakka nabui bahenotta nabui ulahonotta maradopo nakadongan na humaliang manang nadidiape lahobor hat mahita mangulakon jauh-jauh dohot parsuruan ni debata mangulakon lomoni rohana ala marhite sian panguloyonido hitam se di pasu-pasu debata jala gabe laos pasu-pasu ma nang hita di nahumaliak kita. Amin. Martangi yang mahita. Tuhan debata Jehovah manami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate do puji-pujian huso bahor rohanami tuado pamu di bagasa tikion. Alahu ilalahami do pesudina kadingan libasam. Nasay pairingiring ngulunami mangaramoti hami. Boy hami marhahi pason marpungu laho marsaur dohoto mamuji dohot pasangapon guarmu nabadiai. Uhuk duale Tuhan marsaur hami diari sadarion marhite hatam naung hubege hami natoktong manungguli hami ale Tuhan pabua sudina nasa nadong di bagasan ngulunami alani pabahinammu alani pasu-pasumrui ale Tuhan, upatu duho kami do tutu pangulion nami marado poko marhite naolo hami uduk mangulakon nasa na pinangidom. Jala hobar siadima le Tuhan, boy hami makirim muse diakka pabahinammu marhite pasu-pasu nanaing si lehonommo dupe tuhami tuakatiki nanaing ro. Mauliate male Tuhan dihatam di naung disungguli ho hami muse diari sadarion alani saya pargugui mahami saluhuna donghani mahami sudiale Tuhan asa toktong boy hulahok kami saluhutna pa parsurommu mangulahon akanati nonahommi ale Tuhan debata Jehovah manami molope di bagasan tikion toktok kami marpungu diganuk bagas namibe miyam maho di tonga-tonga nami laho madongani hami lumobi laho mangalehon hahi paso di hami saluhutna ale Tuhan nang di bagasan parpunguan nami diari sadarion hubuak kami do nangakadongan nami na di bagasan parsahiton dohot na sedang dalam proses pengobatan tuhoma upasahat tami akamanami inanami nasay makirim do piale Tuhan di pangaramotiom muasa toktong marhay pason na sida imama nami si tua insinyur adong silalahi tuhoma upasahat tami ale Tuhan asa margugo ibana jala marhay pason mangula kasulaon na songoninang inanami nyonya asi majutak ima doktoranda teorida boru si hombing MPD inanami nyonya Yohana Hutajulu boru si majutak amanami Tony Nahal Hutapia amanami Rapen Manulang inanami nyonya situ morang so tarulina boru si majutak inanami nyonya Deha si mangucong mauli boru si majutak amanami Padita DP Pajaitan amanami Jungjung Hasiholan Manurung amanami Insinyur Ridwan Irianto Situmorang inanami Mauli Hutapea boru si majutak amanami Fernando si manjutak Esha inanami Nyonya Kartini Siahan boru pangaribuan inanami Nyonya Situa M Siregar Jerni boru si burian inanami Saur Mas Delina butar-butar boru sirait tuhoma upasat hami nasida saluhutna asa lehonommu hahi pason
tu nasida le Tuhan boy margogo jala toktong di bagasan las ni roha. Ale Tuhan di bata Jakoba manami nang di bagasa sadariope toktong do ubwa kami tuado pamu sudena akaruas di huriam akan naporsia diho asaho toktong namadungani mangaramoti napadoho nakaparmaran napadoho nakaparsahiton lumobi na masa di tunga-tunga ni bangso nami ang giat sude daw siya nakaparsahiton daw siyan virus COVID sa pulisiyay asa toktong di bagasan las ni roha laho mangula akasiulaw si ganupari sungoni nang sudina le Tuhan upasahat tami matuho di bagasan guardia nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapasa ma piliata tu debata martangi yang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang, odo harorwan ni saluhut si lehon-lehon na dengkan, dohot nasaw libasan na mauliutus. Upasat hami masian na nilihom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa hu parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehom mito hami. Asalam girgir hami madok muliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oh
Alia manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomani roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesa madosa nami songon panisanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu siat debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala dipasaur honma damena tutodim. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Mau lihat tema di Tuhani, alam saya kebaktian maju di Manungkuton, makanya kita. Bapak Surgawi, Bapak yang kami kenal dan kami sapa di dalam nama anak Tuhan Yesus Kristus. Kembali Tuhan kami datang ke hadapan-Mu. Terima kasih Bapak telah sertai kebaktian kami pagi hari ini. Dari awal pertengahan hingga akhirnya Bapak. Bapak terima kasih untuk firman yang telah disebar oleh Amang Pendeta kami. Biarlah Bapak apa yang sudah kami dengar hari ini dapat menjadi pegangan bagi kami di dalam menjalani kehidupan kami hari lepas hari. Tuhan secara khusus kami juga berdoa buat Amang Pendeta yang sudah sebarkan firman-Mu. Biarlah Bapak selalu beri kesehatan kepada Amang Pendeta, demikian Minang dan seluruh keluarga. Biarlah Bapak hari demi hari Amang menjadi lebih fokus kepada firman-Mu, dan firman-Mu apapun yang akan disampaikannya di tengah-tengah jemaat HKBP Kebayoran Lama menjadi firman yang hidup. Biarlah Bapa, sebentar kami akan kembali ke rumah kami masing-masing. Bapak juga mau sertai kami di perjalanan kami, jauhkan kami dari segala mara dan bahaya, sehingga Bapa kami dapat kembali berkumpul dengan kekasih hati kami di rumah kami masing-masing. Terima kasih Bapak, dengarkan doa dan permohonan kami. Amin.